28. 308. 308. 308. Mashun hiwui rani hili zanna kahaiya Shiva Shiva saikorali welcome kasā ngasoda Jubilee wui ringkaphā salam mila shida lei. Mashun hiwui rani hi ithum maron maron zatthākhavai sāsei, kasā atam sāhao, phazā khuisamlaga haoda, kachotda kachungkha leisāra kha atam mazangkhavai sāsei, laga achiva service wui thili, ithumwui rani, mashunwui raniwui thili, marching zatkhavaila ngarānhaida lei. Jubilee hi saklāk eina samkaphangna, Golden Jubilee hi zingkum 15 chili amayonki jithai. Kaikhawui vang, makhanangla zangsāra. Chieina rāzangda khalei ithum saikora, local wui mila paiya, ayarwui delegates bingla paiya. Lumlaolāk eina atam zanglala, atam masāngmara, kashi khamanglala ithum lumlaolāk eina zangrumsei kaji hi theingasakngaida lei. Angathor kala aya ithumwui pangranli, pangran kasāli teomeikha, thāda phap makatā confusion kha leida chithatkahai kazangda lei, rimeikapta arui chi khuikākhavai sāsei, ishi ojāna, ishiwui yaokhomana ngarānmihaoranu. Khareli ishiwui leikashiya late V.S. Maringrar, first pastor wui shimkhurna rākhuimila cho. Ishi amei lengshi, oh, okay. Okay. Chieina kakhaneli Naokahao Rungsung, deacon. Ningshihaira. Haokaphok laali K number 297, 297. Haokaphok seihā hi Khuirumla Mayowon Raman, Women Chairperson, Phalee Ngarumphung Baptist Church ana rākhuimira. K number 297, samphangngai kasā saikorana ningkān sotmingarumsei. posei. Matakhak kahaiya Varivarāwui lukhamashan. Ithum kathālila huimihaira da, aja lamlam hi leida khaleiya church wui akhokabingna nali masot pammiakha masāpaimana da, hikathā ringkaphā khamathān masot khami, ningkashi khamiwui Gold Jubilee mayonkhavai da, nawui Manglā Kathara china athum saikorawui wuklungli sāzamilaga, church hiwui, kha hiwui, society wui khaleilei katonga khuishokda, yang pangshap lan kachungkha tinglaga, nawui vang otram ngathakhuilākra, nawui vang masot khami atam chi khuilākra da aja nawui mangāli langsolāk eina mayonda khaleiya Jubilee Varivarā nawui ngasā ngasakmilāklu kaji hi pongaiya. Ram himangna, church himangna khamayonva ithum mapenrar phalungmana da, lamlang khali leida khaleiya ramsom ngatei ngatei sālala, Khristawui mingli ithum akhana da, ramsom ngateida khalei katongala khokkhayang kasāda, kuella zangda rākatommida khalei saikora theida, namingli ningkashi masot ringkaphā kachungkha mida leiya. Aja nawui mangāli zingkum 35 kakashungwui phanit khamayon, okathuiwui ningphun ningrin eina mayonna jihaosi kajiya, tingkahaiya lan yang katonga hiwui vang ningkakatat atam rāshunglāk haora kho. Kha Varivarā, nawui Manglā china kasat khamiya nitrei ngasāhaosi kajiya, kayākha ringphāra, sokhami kayākha hakmeida samphangra khala kaji ngashan vālaga, ram hili leida khaleiya mipha saikora kachangkhat eina Varivarā nawui mangāli kakashunga mi avāva ngasālākra. Khayuiya philan khangkā kahai hiwui azingli ithum nawui mi ngasāhaira, ithumli nana ningkhān ngasaklāk haira da shānkhuititlaga, ithum ara nawui rao akha maningluimana. Rao pamwui eina, narshimwui eina chihomi kahaiya miphuna da ringphālāk eina, mayarong eina, Varivarā nawui vang shākhi kasā shimkhur kayākha shoksāni khala? Nawui vang shākhi sāra da manglā kayākhana ningyāng unglāk eina nawui vang otram ngathasāni khala kaji ngashan vālaga malung ringa. Ajawui thot maphāmana. Ajawui Vareshi ithumva sākakhaninga, phākakhaninga Vareshina chunghaowa. Chivang eina Varivarā, nana khalumashanmilu. Zingkum 35 Gold Jubilee mayon kahaiya miphuna da, kazat kakar kachivali ning ngashanlāk eina, pheikar kachivali pheithum pāngthumlaga ngashanlāk eina zatda, nawui vang shākhi kasā mi avāva ngasā ngasakmilu kajila kahaoda poda leiya. Nana somida, ram hiwui einala nali makatheiya mibing, kala huikhami masamphangra da, rangda khaleiya saikorala nali kathei samphangkhavai nawui sokhamila tāshungmilu kajila poda leiya. Ningshilāk haira Varivarā nana, achonthangwui eina thuida ithumli nawui kharinga tui yaotāda khalei, kachangkhat Varivarā ngalei katuma apamli yaotāda akhar kharshokta, athei kachungkha khamatheiya nitrei ngasāranu kajila poda lei. Arui ngashunwui atam khokharum hila, hiwui ranyei katonga nawui ngasāmilu. Nawui vang shākhi sākhavai leikashiya khayāshi khangayiya ojā khani nawui mangāli rānganing haira. Aniwui ningpam wuklung Morchai Male, nawui ngasāngasakmida, anina matuishokda khalei saikora hi eina rāzangda khaleiya shitkasanga ithum saikorawui vang ngakhaikhang kahaiya sokhami samkaphanga atam pung ngasāngasakmilu chila poda lei. Pokahai saikora hi kazingramli pamda, ithumwui vang phayetmida khaleiya Jishu Khrista mingli seihā sāda kapona, lumashanda khuisangmilu. Amen. Ithumwui leikashiya chonnaobingna choreography sāhaoki kajina, chieina arrange sāda khaleina, matakhak kahai masāmilu. Ithumwui leikashiya ram hiwui chonnaobingna choreography akha sāra. Chiwui thili aya sākahai laa, athumna sākahai laa latluishitda sāluishitra. Ayarli pamda khaleibing, ithum hili pam masāserla, ayarli pamda khaleibingva, ishiwui YouTube wui khikhalili technical problem teoleida akhon masāthui ji. Chieina sāmiluishitra athumna chi choreography kupkhareo thili. Chieina ashi kupkhareoda ishiwui greetings, arui ngashun greetings hi Pastor A R Haoreina khare sāda atam khuimira. Khangarān kuphai kha nashina sang, atam chi rākhuikāmihaolu. Nawui tuiphaiwui thaomeina, iwui shongfawui kahorna. Nawui tuiphaiwui thaomeina, iwui shongfawui kahorna. Ina ngachee kahai tharan, nawui kahor ingalemli leimichi. Ili ngayurmida leilakha eina tangda, ina mangacheemara. Nawui tuiphaiwui thaomeina, iwui shongfawui kahorna. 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 Ina ngachee kahai tharan, nawui kahor ingalemli leimichi. Ili ngayur leiluichimara. Nawui tuiphaiwui thaomeina iwui shongfawui kahorna. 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 Matāmifulu. Kāphulu hunakha. Kānganingserphulu. Hili laa kasāli makazangbingla rālu. Kaikha mazangmana da sāli ithum seihā kasā atam khuiki jina arui hi. Hili rāngarummihaolu, laa kasāli makazangbingla yolabing chi. Kha kāmilāklu. Local church li ungkhangarumwui special prayer akha khuimira. Kāngarumsermihaolu thāda chi rānganingsermilu. Katonga rānganingmilu, ithum seihā sākhangarum atam khuira. Aramala sāsangluilu. Laa chi ringphānai. Choreography la khamathā sāmihaira. Laala leishilāk kahai laa sāmihaira. Ningshina kho. Ithum khikha eina nathumli masāmitheimana kha, kasā khavā mangāli seihā sāmingaiya. Ithum seihā sāmingaiya. Chili ngarumpai khavai yolawui gahara ngarābing, yolawui shimkhur gahara ngarābing, rimeithuida gahara ngarābing, akshida nganingkāmilu. Yolawui gahara ngarābing, yolawui gahara ngarābing akshida nganingkāmilu. Yolawui gahara ngarābingwui vang ithum katonga akshi pāng kaphemsa. Meitei tui masātheithula, Meitei tui, iya Tangkhul tui makasā zangsākha hāngmilu, kaikha makhanganing leisākha, yolawui gahara ngarābing nganingmiserlu. Khanganaibingna interpret sāmilu iwui tui hi. Ina theitākha ishi Shimreiphiwui gahara. Amarak leppiu, amarak leppiu. Ringphānai, nathum katonga ungkhangarum chi, ithum meeting mapung phālāka, ringphāna kho, ina hunakha seihā sāmika, yaruina wuklung ningrumda leilua, ina seihā sāsangmika, seihā sāsa. Matakhak kahaiya, lukhamashan leikashi khavāt makhalei Varivara. Atam akhali nganuichon eina ava makāli, ram hili, ram kayāngli, ram shongzanli, ngareoung ngareovāda, ringkaphā ringkashi phungngarumda, ithumwui naongalāva sākasā. Mirin atam shimpan ngateihang eina yer sāhaoda, kaphung kong makānlaga, avaram vaikhur makānlaga, kachichāwui mirin ramsomwui vang eina, sang ngateida, shimkhur ngateida, vāleithuiser kahaiya ithumbingwui chonnao ngarābing hi. Aja ithum avaramwui chupli ungshunghaira kho da, church na, society bingna hongailāk eina, leishilāk eina kho atam tharan, kasak kayākha leisālala, ungngarumngailāk eina iwui avaramna da ungngarumda khalei aja lomlao phup eina, thuikahai khararchan kayākhala phaning ungngarumlaga, ithum nawui mangāli kashima aman khaleiya fellowship ngarumlākda lei kho. Varivara ningshiya, ringphāya. Aja rāshungda nana nganaomida, ringphālāk eina, tacham taram eina okthui ngasakserda lei kajiwui shitkasang kachihān leichaowa. Avaramli khaungwui, avāva avawui shimli khaung, ithumna khikha eina romsangmi kashap maleisālala, arui pung atam hitharan, kasā khavā nali yangkāda, aja ithumwui mission na kasāda, ram kateili, jat kateili, ngatei ngatāda okthuida khaleiya ithumwui naongalāva ngarābing hili, Proho nana mamaishi ngasakpailākmara kho kaji hi ithumwui wuklungwui seihā kasāna. Phasā khamathā milu, okkapai mirin ringsakmilu. Nali angayung shuda, nali phaptāda okthuida, Varivarawui tekhamatei phongshok kashapa naongalāva avava ngasā khavai, Varivara nawui lukhamashan chi tāshungmilāklu da hivang seihā kasāna. Proho, nawui khami pangshap khuida, athumna khalei pam chili, nawui vang kahor sāda ringda, nawui vang tekhamatei mirin chi okthuida, katongana tamkhui sukhui kapaiya naongalāva ava sāda okthuishap khavai kasomilu da hivang seihā kasāna. Varivara athumwui shimkhur nana somilu. Proho nawui lukhamashan leikashi shānkhuida okthui kashapa shimkhur ngasā khavai, Prohowui tekhamatei chi shimkhur vāshungda nana mida, Varivarāwui kharin leida chihoshok kahaiya yola avāva ngasāda okthuida, Varivarā athumwui ming eina ram hi, church hi, society hi khāngkakā ngasāka. Ram hili maikashi makhamiya ithumwui chinaongarā, ithumwui chonnaongarā ngasālāka. Varivarāna nganingngarummi phalunglu kaji hi ithumwui seihā kasāna. Proho, ringphāmeida ringranu, mavātla okthuiranu, ringshida pochāda mathukla maokthuilākranu. Ringyālāk eina okthuiserda, kachichāli somikahai mirin chili thangmeilāk eina okthuingarokta, mirin ringkaphā chila sangmiserlu, miramli maishida maokthuilākla, ringphālāk eina maikalāk eina okthuida, kateiwui vang seba sāmi kazapa shimkhur ngasāser khavai, nawui ming tekmatei kazapa shimkhur ngasāser khavai, Varivarāwui sokhami chi peida ngayarmi khavai, ithumwui naongalāva ngarā, ithumbingwui mission akha sāda chihoshok kahaiya shimkhur kachina hili Varivarāna nganaomiching khavai, Prohona somiching khavai pangshap poda seihā kasāna. Naongarāwui eina tekhamatei shokngasakmilu. Athumwui naongarāwui eina kathem thangkhameila shokngasakmilu. Athumwui naongarāwui eina nali seba sākashapa, ramli yurli, jat yurli seba sākashapa naongarāla ngasā khavai somilu. Gaharana lumlāk eina khanganaowa naongalāva avala ngasāranu. Gaharali seba sāmitheilāk eina gaharali khayāshi katheiya mi avāvala ngasāda, Proho nana khami mirin hili ringngailāk eina ringda, tekhamatei phongshok kashapa ithumwui naongalāva kasā khavai, arui pung atam hitharan ithum kachivana wuklungli ngarumda leilakha, Prohowui sokhami chi mapomitheilāk sālala, ithum avāramli ungkazangwui ringkaphā phongkashok eina ngasoda, Prohona somi khavaiwui vang eina, somida mavātlākla okthui khavaiwui vang eina, ithumna nali yangkāda, Prohona thei, khavāt katonga nana thei, mishappa kajiwui kachihān ningkhalum chi leichaolaga, naongalāva ngarābing hiwui vang ningtongda ithumna arui atam hitharan seihā sāsangmida khalei hi, athumwui mirinli kachangkhat samkaphang ngasāngasakmilu. Saikora hi ithum vang eina ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Vareli ningshiya. I hi chapmernaida ningshi tui hi i mamatuingailāk kajina kha, ishi yorlawui robot na i hi. Thāda athumwui khushi eina ili chairman la sākhui, na chairman na, nana matuilu jihaowa. Kha i hi kachapmerhaira. Thālala arui machaplāk khavai sāra. Ishi yorlava, ishiwui ningli program li yorlali ningshi tui matui khavai atam milapai da phaningsāhaina. Kha chikathā mazangthuda, arui choreography kala laa kasā atam khami hili ningshi tui khamiwui atamla khuihaosa, ngapai khuihaosa da ngapaikhui kaji kasāna. Ram hili leida khaleiya ava ngarābing, avā ngarābing ningshi kachangkhatta. Kala aja church na ithum yorlabing hili hithāda invite sāmilaga, nathumwui seihā sak eina kala sinā lupā lan khuishoklaga yorla ithumli avāramli pheiung karsanglaga, i gaharawui shimli khamasai eina mahanung ngasakmara da, nathumna shaksā sangmikahai leikashi, nathumwui otram katonga phunglaga ithum ringphā kachangkhat hanungra kho, ningshi kachangkhat haira kaji hi hāngngaiya. Chapmara da khipākhanara tissue paper la khuikani ajing. Khamana, mana sai, ithum achiva 35 kakashungwui jubilee na chieina khamanala mana sai, ishi yorlabing ili sālu kajimana kha, arui thāda, ava chap, ningshinaira chon, a chapmira kaji theitheila maphaningmana athum. Ningshi Ningshi kachangkhatta, aja nathumna sāmikahai katonga hi ithum yorla katongawui mathun eina ina thāda kākhanganingna, ithum katonga makānganingpaimada, ava avā sāda khaleiya ram hiwui ava avābing leishi kachangkhatta. Atam kachida ithumna shimān thuihai sālala, kha ngalāva sāthuihai sālala, iram kaji hiliva, ishāva, ishāvā, iwui chināo ngarā, iwui zarpa ngarā kaji hila, thang khanidala ithumwui wuklung eina khuishok kahai mangavā makho. Ithum yorlabingwui vang arui pastor na seihā sāmihaira. Himangla maningla, ava avāna thang kachida ngathor ngazin ngayā maphākhuila nathumwui atam kachivali naongalāva ithumwui kharing kharakwui vang, arāzāwui kharing kharakwui vang phaningungmilākda lei kajiwui ningkhalum chi, nao ina seihā masālākla zathang honla, i ashama ungphaninga. Yo, i aja kala mashingasaklākmana chang, iwui kazat kakarli katek kakai mashokngasaklākmana. Khina to da i khamachuk tharanli, ina seihā masāla malaida zatthuihai sālala, ishāva leilei iwui vang seihā sāmida lei phaningungchinga. Nathumwui seihā kasā chi atam kachida khanao eina tangda mamalaimilāklu, kala ningshi kachangkhat haira kaji hi hāngngaiya, kala ithum yorla khalattana yorlali maningshisa da mararmana. Aja iramwui Jubilee hi ungkhavai da ithum yorla hiwui alungli laa nao tamkhavai ranu akha akha ithumna ngarānda khalei saikorali mangarān theilāklala, mangkom theilāk sālala, ithumna ngazanlāk eina thanzat sālala, yorlabing saikorana lan eina katom khami, seihā eina katom khami, yang eina ngalang chikatlaga katom mikahai yorla saikora ningshi kachangkhat lāka, kala arui yorlawui akhara ungda khaleibing, athum nganingkāda khalei chi mati phangā manga, kha thālala ringphā kachangkhatta. Nathumwui manga eina ithum katonga hi gahara ngarā ungda leiya, gahara, yorla gahara katongawui mai hi nathumna khuikaphunglāk ko. Aja preivali leishilāk eina thanungmida khalei, ngasomida khalei yorlawui gahara nathumbing saikoralila ningshishi haira kaji hi hānglaga hi eina katang sāka. Iram Lamlang, Lamlang Gate kaji hili ringphāmei maleimana, leishikhameila maleimana. Riyak, va riyak ngai yaruila, ningshida haira. Nganā mamanlaga thāda chapngai phāphai vai lila vai. Ningshi kachangkhat haira. Chonnaobingli ningyāng kachangkhatta. Varena somida mirin ringkhayā, ringkaphā ngasāchingranu. Kala rāzangda khalei ama khangarābingnala, achon ngarā, azarva ngarābingli lumpirang nganaomilu kaji hi, ishi Lamlang mayarnaobing sāshilāk ko. Teida chipa thākha mayāki kaji maningmana. Ningshilāk kazang haira, lumpirang nganaomilu. Ithumwui rani mathang mathang zatvālu hai sāsa, greetings hi, ashi Pastor A.R. Haoreina atam rākhuimira, chiakhup ngashida masolakha Local Women Jubilee Committee wui eina nganāngarumra, chikup kahai thili kakhane greetings hi, Khuira Mayongkhui Leison, Missionary Puthanna atam chi maron maron rākhuimiranu. Pikhangaibingla pipai, ithumla thāda peo peo jing shungshungva. Kha mapilu, kateokha hāngga. Iramwui yorlabing chi yanglaga khamathā mang. Chakashi mazanglākna wo. Khamathā thā chi, khuram kachungkhali yaosangngai chi, khamathā shokra chisangga. Kathem thangkhameila naongarā kachungkha shokranu. Aja kum 35 kakashungwui Golden Jubilee nitrei hili, atam kasak hili, ayarli pastor sāchida jaoda greeting mikhavai atam khami chivangla, Iwui pastor, kala program committee bingli ningshi kachangkhatta lei. Varewui mingli khayāshi khangayi matuimibing, church wui eina rāda khaleiya yaokombing, kala deacon bing, langmeida Women Society wui, CYS wui kathānwui kathān saikorali, rāngarumda khalei katongali ringkaphā salām mida lei. Ajawui nitrei hiwui thānmibingli ningshi, azak makatheibingnala thānsāhaoda chong kachungkha theikhuihaira. Shungraphei Baptist Church member saikorawui salām kala iwui shimkhur salāmla mida lei. SNBA Executive Secretary Reverend Doctor Daniel anala salām mida lei. Lamlang kaitei Jubilee ringphāmiranu. Jubilee samkaphang hi ringphāmeikap kaji mirinna kaji hi ana salām chiphunna. Katongali mahaimiranu. Atam mazangkhavai sākha. Greeting message kateokha hāngga. Greeting la masāsāni khalei, appeal sāsālapaida. Rida pastor sākasābing, ishāvā ngarā deacon bing, mawon sākha katonga chili khayākashi mida lei. Athumna yaozangkahaiwui athei chi, aja ithum samkaphangna. Ajawui yaokomabing saikorali, kala awunga kala society kathān kachungkhali, nathum saikora ningshimida lei. Ithumna ayarli pamzatda khalei alungli, iva church li khuili khikha sākhami maleimana. Kha khu hili kala tang hili pamlaga church khu tang hi tharchari eina lumlāk eina leida khalei hi, hi khu hili pamda khalei katongana sāmathāmi, kala semkāmida khalei vang eina khu hi reikasangna, kala nanpat eina lumlāk eina khaleina, hivang ningshi, yang ningshi. Ayarli i thāda pamser haosi kaja, ithumwui khu, ithumwui tang hiya ramcho sāhaora. Rampho kahaiya, kala ramcho chi ngasāhaoki kajina. Kha avāva ngasotnao kachungkhali vang eina, nathumna ngathor ngazin churkān madala, kum shirinda sāmathā thungcha vang eina, church la, khula, kala tang hila lumlāk eina khaleina. Chivang ningshilāka, Varena somiranu. Ina church wui eina 1984 li 81 thuilaga aja rāshungda STNBA chili pamda khaleina. Zingkum thumrāda chikoli zatda lei. South li kapam chi. Chieina naongarā kachungkhala matheithura, avāva kachungkhala mawon sākahai chi masamphangla shimānkahaina, ngapangrok kahaina. Kum hirankha sākazat alungli church na kakatom chiwui vang ishi shimkhurla ringphālāka. Church li mai kashi mamipaimara kho kaji hi iwui shimkhurla saklāk eina church vang mai yangngai kala Vareli yangkāla otram ngathāya da hāngngai. Varewui makapenla kala kapenla leira kajina hāngshilāka kaja, mikumo sāda makapai kachungkha lei. Chieina paikhavai sālala mapairarmana, kala hotnāchingda lei. Chithārala vāchonna hotnārala chong. Kha church na seihā sāmiching chiwui vang eina ot katonga hi ungshungda khalei, otram ngathāda khaleina. Association, TBCA wui mina pastor SNBA rāsālaga khon chārhaowa kajila mashokkhavai TBCA wui maila ngaklāka. Hi mashokngasak phungmara kaji hi ningli phaninga. Chieina local church wui kala TBCA wui maila yanglaga sākashap cholungli ithum otram ngathāda leila. STNBA nala ili athumwui mi thāda khui. Kala church matiwa lungli ot saklumda khalei chi athumnala aja rāshungda ithum lashingroklāk eina aruila ot sāngarumchingda lei. STNBA li mission committee term akha kala convener akha sāda zingkum phangā, assembly kum phangā phunglaga, pastor welfare wui treasurer term khani phunglaga STNBA li otram ngathārai. Kha TBCA, TNBC wui khon kachā chungnaoda atam akhali ayarona rākazangmi chi assembly masāpaimara, hithāra kaji leihaoda chi ngasāmkahaina chong. Kha ara chila maleithura, sāpai ara, katonga sāpaida lei. Ringphāmeikap kachi apava, Lamlang Gate, Lamlang Baptist Church eina Lamlang Leisantung seihā masāngarumpaila leikasā chi, Vareli seihā sālaga ngachemmi kahaiyabing, pastor bing, kala hiwui vang seihā sāmida khalei katongli ningyāng haira. Aja church wui lungli, Lamlang Gate Church, Golden Jubilee lungli, Leisantungla, khikha kachi huimarala. Ashina TNBC na jilala, ithum akhana kachi khuilaga, seihā rāngarumda lei katong chiwui vang, hi ringphāmeikap, no? Yangshingaroklaga, khavā khalei kathā pamra kachi phaninglaga, ngachemkhami, ngachemkhuikhami, pheopi khangarok chiwui vang eina, church khaniwui pastor bingli, kala deacon bing member katongli, ringkaphā phongshokda lei. Hi Varewui ningkachāng kala ningyāng khaungna. Chieina ithum saikorana ringphārumchingsa kala khon kachā rot khamarat mashokla khokkha sāchingkhavai sāsa kaji hāngngai. Ayarwui eina pastor rāsāda khaleiya pastor bingna church li ningtonglāk eina kala ning wuklung tongda otram rāngathakmi chiwui vangna, reikasang samkaphang, kala ithum alungli khokkha kasā samkaphang chiwui vang, nathumla ningshilākda lei kaji phongshokda lei. Ina pamda khalei shungna pi hi angya isha ongna ngaira, Soraland da hokasāna. Cha Senapati district zangsāya, ara shungna pi jaoda Kasom, Kamjong block li zangkahaina. Soraland kaji hi Meiteina kameo phukhavai kaphung, Laichingda hoda, athumna kameo khurum kasā apam, kala chi Kukina pamsāya, Kukina yorkahai chiwui vang eina, Sotewui eina, thangkhamei awo ayibing, awo avābing china, lokhuilaga, rāpankahaina. Chili Meiteibinglila, tampak chi ngalarui sākhavai rāngapaikhuilaga, case sālaga, shungna phei, Sotewui khararnaobing yuida jong, chili ngararui sālaga panda lei. Chiwui vang ithum chili pankapaina. Chiwui vang athumli ningshi, kaja Tangkhulnaona Meitei ngalei ngapaikhuilaga, vāpan kashap, kala athumli pam kashap hi, ishi yurwui khamataiya reikasang akhana kaji phongshokngai. Shimlak 35, 36 mangai. Chili school khani lei. School khani chiwui lungli, akhali CTS, Children Training School da akha leiya. Chili mi 270 chi tamda lei. Kala boarding li mi 40 chi pamda lei. Chili tamda khalei naongarābing chi, school chi mathāhaoda, chiwui katamnaobing chi doctor la tamphok haira, iwui local li jong, da ringphai, chi katongali salam mingai. Kala shungna pheili, school khani lei, JJ English School, chili boarding li, awui boarding la mi 20 shikha pamda lei. Da, phu akha, kilometer akhamang katā chiwui lungli, shimlak 35 lungli, school khani lingkada khaleina. Hi ithum vang aman kasak akhana. Kala STNBA, Southern Tangkhul Naga Baptist Association wui school la chichang chili khaleina. Tharala CTS li kachungkha rātamda lei, chiwui vang Vare ningshi kala chi ringkaphā phongshokna. STNBA class 1 to 10 alungli, tamda khalei katonga lungli mi 500 shikha katamnao leida lungli, shungna pheiwui ngalānao akhana jong, top khui, class 1 to 10 alungli, mark chungmeithui kaji mathānpakapao chi, kaji chi shungna pheiwui katamnaonala sampamda lei jong, school chili khalem eina tamngasakda lei. Hikathā hi katongali ringkaphā salam mida lei. Ara, ithum alungli, hikathā Jubilee mayonlaga, phasārin, manglārin khanili, reisangkhavai sālāksa kaji pongai, kala hāngngai. Saikorana, seihā rāsākhami chumang eina reikasang shokra, kala ithum mataikasang samphangra kaji shitsangai. Saikorali Varena somiranu, kala somiserranu. Tangkhul Baptist alungli, TBC, TNBC hila ithum matheimana jong. Kha Khokkha sānghaoshap phāra kaji hi ithumva phaningserda khaleina. Kaikhana khokkha sāhaora da matuida lei, achonthangla Reverend Doctor Banner na TBCI Imphal li matuida khalei chi, Tangkhul khokkha sāra kho, hi sāphungna kaji hi pangla matuida lei. Tangkhul katonga da phaninglaga khokkha sāsi, kayākha ringphāra, kala association haoda, kahak cholungli akhamang masālala, mingpho akhamang eina khokkha sākhuisi kha ringphāra kaji shitsanga. Ringphāra da khui, chi rimeikaptala appeal sāngai. Ara ithum alungli, Toloi Lamkhai to New Haven, government na semmika, semmika da kum shirinda hotnarala, masākhui khala chi khiwuivang khala da phaninglaga wuk khananglāka. Khiwuivang khala government na sāmika, sāmi jiakha, Toloi Lamkhai to New Haven chi nanpat eina koila sāsi kaja, Imphal kala, Ukhrul kala, kayākha paira. Halam pāshila, Home pāshila, Durba shi chong katonga chong chati ji. Nganailāka pam chong. Te ithumwui, aja European sālungli, hi kapan leihao. Shongfa leishi ithum kayākha ringphāra kaji phaninglaga, hi semngailāka, hi katongana, European khipākhana mahapkhanolākla, hapkhano sākha chi mathāmilu kaja hānglaga ithum shongfala semkhavai sālāksa kaji, saklāk eina appeal sāngai, iramli ungka kaji saklāka. Dimapur Guwahati vāka jiakha, POC liva ithumli rāngapai jina chang. Ticket yuilei lei, yuilei lei, yuilei lei da. Kha ishiva ya, lamlangli ungra jiakha gari phāla phāsaklāka, shongfa khamnava. Hi mirinwui kazāt akhana. Chiwuivang eina, ishi European sālungli, hikathā shongfa government semmi kaja lungli, ithum semsa kaji, katongana support sālaga, mahapkhanokhavai sāsa. Shongfa mamathāla ithum phu reisangna kajila kasak lei. Chi masāngaimana. Kala government na khalem eina sāmi lungli, ithum masākhui kaji, ithum khavāt kahak leida ye, chi appeal sāngaida lei. Ishi local achiva nanpat haira, shurok katonga mathālāk haira, hiwuivang ningunglāka. Ara, NREGS wui pheisā chi, foot makumanglala, thangthangli nala sāmathāngarokshi kaje, tangtangva sāmathāshi kaje, ithum reisangra. Kala tangtangwui shongfa sāmathāngaroksa da hānglala, chi tangda ningsanglāk eina NREGS sāsi chila phāra da khui. Kala government na semmi kahai, PMGSY shongfa hi, mintairala nala chi, tangtang sāmathālaga, mamakhaoshi je. Reikasang hi, ithum thakmakhala ina phaninga. Chi yarui katongli appeal sāngai. Naomeithuida, Lamlangkei Church kala Women Society, CYS, ot mangā vāmeiranu, kala reikasang chi, phasārin mangkhan matāsangranu. Ina tuikhur akha, Varewui tui chi pāshokna. John chapter 13, verse 34. Chieina ina nathumli ningkhami kathar khamina, kaja nathum akha eina akha leishingaroklu. Ina nathumli leikashi thāda nathum akha eina akha leishingarok phalungra. Leishingarok haiakha shongfala mathāhaora, manglārinla phasā reisanghaora, katongli vāsomiranu. Masot eina Varewui tui sāki sāmili, Varewui somi sāranu. Khayāshi kapaiya TBC wui Women Secretary, kala Youth Secretary, azangkahaiya Pastor bing, yaonao saikorali, ishi Indo-Bhutan Baptist wui salam mingaida lei. Hithāda iram church Jubilee khamayon samphang hi Varewui lumashan khami manga eina kathei samkaphang khaksuida khalei. Mawon sāthuihaosiva mathei kazang mara. Ringphālāka, ngasotnaobingla kachungkha katheila samphang, ngahānkakhuila samphanga. Hi saikora hi Varewui lumashan khami manga eina. Ina Bible akha pāshokmiga. Romnao chapter 8 verse 31 li hithāda kapiya. Chithākha ithumna hili khi hāngluira? Vare hi ithumwuina, chiakha khipāna ithumli yangshirara? Verse 20 li hithāda kapiluiya. Ithumna thei kajiya Varena awui kharin leida hokhui kahaiya ali leikashibingli ana ot saikorali kaphā sārumchinga. Ina Bible tamkhuilaga Varena awui otram ngathāwui mavareshi huikhami masamphangla lingda khalei athumli paokaphā hāshoklu da hokakhui chi theishingkhuiya. Chapter leirakha ishiwui former pastor Ryerson Chimik ali samphanglaga khararchan kasā eina, ash, ishi local church wui yaonaona hithāda Varewui wungram mayāsangkhavai ot kasā hili makatommiakha, khipāna katommi kida da 2014 eina ilam local church wui eina evangelist or missionary akha sāda chihoshok jina. Hikha iramwui eina direct mashokla TBC li vāzang jina. Chieina TBC wui eina vāsakrumra jina. Hithāda sāda khaleiwui alung hili, ot sāmamānda khalei alung hili, ngachonmi group hi, Saikhorwui ai Salomi, ana main khuiya, ala rāzang rāsai. Chieina a marāzanglākakha ishi fellowship leisai. Ashi group rāzang chieina, ai thākha da Chhetri Line, Tasingpara apam chili zingkum kachida mi sākathat apamna, khipānakha mazangngai ji, mavāngai kaji. Chieina chili haophokra da seihā sālaga haophok jina. Arui pākahai chithāra, Varena hokhuihaiakha khipāna ithumli ngararshap kida. Kazangzangda apam chili mi chishat rikhi samphang fellowship haophok. Chieina ashi group, ngachonmi group china ishiwui mission secretary sākasā Miss Ayaiwui avala zang jina. Ashi group na, arui ithum hi haophok haira kho kha, khorumkhavai, kazip ngarumkhavai shim maleimana. Chieina athumna, haish, ithumna semkāmira da semkāmi. Chiwui thili, ishiwui, ina main khui, ina main sākasā chi, chiva church maleisā jina. China Lepcha Colony apam chili. Chieina shimphar eina khuilaga sāda khalei atam chitharan, shim mapubingnala thāda maringphā, masāngasangaithu, kashamung kashamva. Tazāda leida leirakha, Varewui khamong sokhami manga eina mission center sākhavai ngareilokhui, chili thākha teomeinakha shim akha semkāhaosa, thāda temporarily fellowship khuikhavai da individual kachungkhana sharuk khuimi, ishi church nala khuimi, langmeida local wui member, ishi awo Hayui Leisan, anala thāda Varewui ngarānkhami, ngarānkhami hi matakhak kahai. Pamkhavai maleila, pamda leilaga, ali kapola maning chi, phone sāngaroklaga, ina chair romira, chair aman chi kathā khalei da, te ina paikhamei list mika chieina, ai, sakkhamei khuilu. Ina sakkhamei va romi kida chikatmi ya. Church phangāo kida ara, ana rosangmi chi ngayar khairui kahaina. Chieina, khorumkhavai shim kateo semkaka chi, zingkum akha kanai kazang kahaina makupramda. Ta seihā sāmamanda leida leilaga, latluida pandemic atam chili, ana phone sārarui jina. Chieina ot mangā chi ina hāng chieina, ishiwui roof chi masārarla pamda lei. Chieina ana, kayākha zanglākra khala da ngahāna. Khotshoklaga hiyākha zangra chieina, mistri wuila sangnarlaga ina sāmika da. REC Lepcha Baptist Church kala Dasingpara hi kupsang kahaina. Hiwui member hi Lepcha Colony Baptist Church li 18 leida lei, Dasingpara li 15 leida lei, naoshinaobing mazangla. Chieina, Tawuili mission conference ungzang jina. Chili Lingwiwui pastor eina deacon bing solaga ina shimchung sākhavai chili pharāsā jida. Ana nali samphangngai, khararchan sāngai, da ithum sopamlaga khararchan sāngarum jina. Chieina aish, inao, ishila sharuk khuirāra. Da Lingwi church nala sharuk khuirui jino. Ashina, ishina sharuk khuira da vaoshok eina ngasoda, Varivarana Vareshi makhaleirang kaji Adivasi bingwui group li thanvārui jina. Thanvālaga apam chi thāda Varivarana wuklungli matuimida, haophoklu jida, haophoklui jina apam chili. Chili ina pamda khalei Jaigongwui eina 50 kilometer, 50 kilometer na, mavāngaimana, thang chida mazangngaimana. Sir athum hi tea garden li ot sāhaokida Sunday hi chutti malei jina, Saturday. Saturday li fellowship sāda lei, chi achākum ashi mi 12 li lihikmida fellowship haophok haira. Chili ishiwui ngasotnao lam maningmana, lamkangnao akha, missionary akha sāda rārāsā jina. Eina iwui shimli rātunkhui, chieina ina ot sāda khalei chili, ali thāda thanvā, thanung thanvā sā chieina, arui Petkapara apam chi ana lātheihao. Laga ithum masutuda eina kitchen li fellowship kasā chi theilaga a hi maringphāthu jina. Ash, ina iwui mission wui department bingli hānglaga hiwui church hiva semkāmihaoga da, ana semkāmi. Chiwui thili, Thangmi group hi saikorwui church member bingna, ashinala, ishila, nashiwui vak chi sharuk khuiga, evangelist akha phāmilu, kala nana yangsangmilu da, Hasimara hi Bihari, Adivasi, Nepali, Bengali ngarumlaga fellowship sāphok kahaina chilila. Hili Pradip Vishwakarma na evangelist kala pastor sāda lei. Eina ajikum, ishiwui yola sāda khalei, ayao, achonyao yang, kachaili foi ana leader sālaga, Pattapara iwui eina 70 kilometer na, chili ajikum eina haophok kahaina. Chi achākum ishina Advent Christmas cum Gospel Night lungmi jina. Khalung chili shimkhur khanina Varivarali khuikasang samphanga. Chiwui eina chālāk eina athumnala, Mantripukhri pamda khalei athumnala, ithumla sharuk khuingarumngai da vaoshok rāsā eina chānai. Chili ishi kathāda haophok haosi khala, hi khipāli misangsi khala da machuk kasāna. Thāda Varivarana ngarānkhami chi matakhak kahai. Ithumwui thangmet eina phāsiva masamphangmara, kha hi Varivarawui ngarānkhami manga einana. Chili iwui ngasotna Ormipei, nganuilakha eina ngasokaka anala ishi ministry li sharuk khuimi chi. Sinaketheili ishipāwui akatuivawui agahara Wungram, a hinala thāda darkar kasā kasā atam chili khuimida, thāda mangā khuimamanda lei, kala ishi TBC staff binglila katonga marāngarumne, rāngarumda khaleibing athumnala paola mi, thālala nathumnala pao milaklu, kachangkhat ishi Tangkhulna katom miserda, cho ishi Tangkhulna mission hi singkada lei kho da kasāwui vang eina ina mangāli zatlaga sākashapne. Kala ishi local church na makatom mishi kajiva, ila chili masāzatsālapai. Or maningakha sāsālala, katheiwui mission vak eina sāzatsālapai. Aja local church na katom khami manga eina Varivarana rāshomsang khami, kala ningkhān khangasak chiwui vang eina awui otram khangatha samkaphanglāka. Imang maningmana, hi kachungkha ithum katongkhana. Nathum phaningsālapai, amangna sākazatna da, kha maningmana. Churches members saikorawui pāng sinlaga kasālāka. Varivarana nathum saikorali somiranu. Leikashi ojā khanili ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Challenging sālāk kahaiya testimony ithum mangāli hāngmihaira. Church wui vangla hina pheikar kakhui akha ngasāra da shitsanga. Naniwui ministry mangā vāmiranu, local church na, kala shimli leida khaleibingna seihā sāmichingda lei, katom michingda lei. Ningshihaira. Athang ranili chithat kahai akha leiluihaira. Aja Ringui Baptist Church wui CYS wui chairman eina, awui member akha ngasorāda lei, akshida nganingkāmi kala, chieina athang chingri pamda lei. Ningshihaira. Arui ngashun ishi Yaokhamwui local church, Tanui Baptist Church na choir pammida lei, athang malaida mang duishine, yarui pheomilu. Arui hi masorla akha Tanui Baptist Church Choir eina nganāngarumra. Hi akhum ngashida presentation hi Women Society wui eina rimeikapta khuikahaosa, ashin rākhuimiranu. Masorla chi nganāngarumsa. Rimeithuida, church na langsolāk eina leida khaleiya, langso ngayilāk eina langsoda khaleiya. Arui nathum katonga theihaira, aruili kakhanganing khani chi ishiwui mission na. Ishiwui eina pastor sāzatda khaleina, missionary eina zatda khaleina. Church mang maningla, society khani hila aniwui vang langsoda leiya. Kala aniwui vang ithumna atam atamli phaningungmichingda leiya. Kala anili missionary kala pastor sāhaokada marak marakliva athum hi kashai kasak khavātla ngavaiya. Chieina anili miki kaji ishiwui presentation hina vākathā khala laga, cruise kayākha phunglaga zatlaga, ngayā ungkapi atamli thāda phasangkhavaila mangarinmada, siklāk eina ungkapi atamla leira da machukkhuilaga, ishina blanket akha shipmihaora. Chieina anina hishong shoknganingmilu, ojāna pāngnan chi sāmiranu. Ningot kayākha sāsālala, cruise kayākha phungsālala, ngayāva lumtur eina pikhuilāklu kaji hi ishiwui wish na. Ara achālakhawui eina arui ishiwui haokaphok eina thuilaga aja rāshungda phungda khaleiya ishiwui committee bingli ishiwui pānglānnao kateokha sāngaida leiya. Rimeithuida first chairman eina first secretary, aming eina hānglu jiakha R Ningchuila, eina late V S Thingkhuila, awui naongalāva ungda leiya, chieina anina pānglānnao chi kha kakhuimiranu. Khipā hina first secretary wui anaongalāvana. A hi Nagaland shongwuina. Ningshihaira. Ara chairman secretaries bing hi ina pākatāli hili line kha kasāmilu. V S Wonthala, L Suisabi, V S Khanotla, V S Sinaon, L Irene, V S Esther, L A Lucy, L S Sirawon, da chibing chi kha kanganingmilu, chiwui thili Z V Philahon, Mathingmi, V S Mathingmi, chieina L Shimrila, athumbing china kha kanganingmilu. Ojāna khangarānmida yang. Chimangda ma. Ha. Kali kada arui hāngda kahai chili makharā leiakha kha thakmeinakta kamihaosa. Hāngluiga, V S Wonthala, L Suisabi, V S Khanotla, V S Sinaon, L Irene, V S Esther, L A Lucy, L A Sirawon, chieina Z P Philahon, Mathingmi, chieina Shimrila. Kha thakmeida rāmisa. Ningshihaira, ara vice chairman bing, secretaries bing, kala committee bing hi ina vaokatāli mangarai nganaoluila mathang mathang thāda hili kānganingmiluisa. R. Mayawon, L.S. Sarepta, late L.S. Sarepta, chieina Z.V. Lungshimla, chila late nei, shimkhurna kānganingmilu. Chieina L.A. Ramthingla, L.K. Lungluila, chieina R. Ngammila, Pheophi, V.S. Pheophi, Z.V. Vungamla, chieina L. Piuna, Kha Mathao, late Pa Kahao, chieina L.K. Rushila, Thinghaola, V.S. Khananglei, L.A. Cherry, late Shatkhamla, V.S. Shatkhamla. L. Phamila, L.A. Araiwon, chieina V.S. Leishila, R. Penmila, V.S. Sophayo, Z.V. Ramthingla, V.S. Tharachon, V.S. Ningkhanang, L. Lungmila, L. Lakshmi, chieina Premi Rungsung, V.S. Oli, Yaoreila, Haoreila, Premi Ramrar, Z.V. Ayopi, R. Kaphungla, V.S. Chandraiwon. Chili L.A. Sina, Doctor Sina, L.A. Doctor Sina, chieina V.S. Philamaya, R. Ruth. Ningshihaira, aruiwuibing china, haokaphok eina arui rāshungdawui alungli phungvu sārāmikahai, executive committee sārāmikahai saikorana chiwui ngachai chili, kachangkhatva ithumwui otpamwui athishurda sāsi kajiya, kachungkha thāda tarākha samphanghaoki kaji zang china, chieina chiva ithum tarākha makasābingva maringphāmara jihaokada, athumna sāda khalei chiwui ngachai chili hakmeithui kajiwui position chieina mikahai kasāna. Arui ishiwui khikhala, hina teohaokida mina maleithukida chairman sālagala committee tāsāyang, committee sālalaga vice kasāyang yang, secretary kasāyang da, otpam tarākhali nganingmi kahai, ithumwui achon ngarā, ani ngarā, kayākha zangda khaleina, nathum saikorali, o ningshinaira kho, society hina ringphāda lei, ringphānāya, kala ithumwui mawon sāthui kahaiya, ava ngarā kala achon ngarā, ani ngarā saikoralila, saikoralila phaningungda leiya, nathumli leishināya, ningshināya, kaji hi hāngkashok hi eina vāyaoga, ningshilāk haira. Tangkhulna Christmas sākha, Jubilee sākha, ithum mang ringphā maningla mayangnaobing ringphānāya ji. Dukan oro mihaomo. Makhan chi ringphānāda leijaola. Women Society wui china khangachang sāhaira. Hina Christian Youth Society wui atam khuili shitkai. 1988 eina thuilaga ajakum to 2023 rāshungda phungrā khamibingli teomeikha majimana ningtonglāk eina pāngrānngai jina. Angthor Ojā Aya, Ojā So, Ojā Thorna hānghaola. Ningtonglāk eina kateokha jinika, mingaida lei. Ara tui chi mashinkhuimada shishin shinare kaidala. Ningtonglāk eina pāngrānmingaida lei. Nathumna sāmi kahai, nathumna chotman, nathumwui sāmi kahai, hashim marimda phungrāmi kahai chiwui aman miki kaji maningmana, ithumna mirin peida runlala, marunrarmara kha chithālala, ithumwui ningkashi ringkaphā sāda phungrāmi kahaibingli, phungda khaleibingli teomeikha pāngrānmingaida lei. Rimeikapta Christian Youth Society wui eina ithumwui leikashiya Reverend Yaokhoma, Reverend Somiphang A Suilangli pāngrānnao teokha kha sāngaida lei. Kateo maning ningtonglāk eina jina. Ishiwui chairman na kha khamirna. Ishi Christian Youth Society va pāngrān khami kateo ngateohaira. Rāzangda khaleibing mangna rākhuimilu. Marākazangbing chiliva ithumna thāda ishi CYS na thāda shimli khuivāmilāki jina. Chieina rāzangda khaleibing mang china hishong rālaga kha rākhuimilu. Rimeikapta chairman phungkasābing 1988 eina thuilaga aja rāshungda hibingli mingaida lei. Hibing hina first khuihaosa, ishi Yaokhomana pāngrān sāmiranu. Khareli Naokahao Rungsung, kakhaneli Nicodemus VS, hili shokning maman kila, ojā ngarābing china. Kakhaneli, kakathumali Thuingaleng VS, VS Thuingaleng. Chieina khamatheli LA Sathing, VS Adonis, VS Masopam, LA Unison, LK Mathotmi, VS Ebenezer, John Mark Ramrar, Jordan Leison, Themreichan Rungsung, Huimi VS, Horamngam ZV, Masayang VS. China chairman phungkasābing kala phungda khaleina. Kakhaneli secretary, secretaries bing. Khareli Victor Leison. Kathālei. Hili rānganing maman chila. Victor Leison, kakhaneli late Janet Leison. Hipa hiya shimkhur mi achon suili rāda lei chang. Ana kakhuimira cho, late Janet Leison. Kamilu. Chieina kakathumali RS Chinaoyo. Ayo Irumthao jina. Nana kha kamilu. Record wui aming eina pāshok haoga. Khamatheli Ngalanan Rephung. Khaphangāli Lucy Leison. Chiwui thili late PS Yaruingam, shimkhurna kharā milu hipa hi. Kha senior li LA Sem, kachithāli Ningnachon Leisan, chiwui thili Mungneikhan Leisan, Kazipmi Leisan, Shituiya Rungsung, VS Varsity, Honyo Leisan, LK Thongrei, LA Yaimipam, VS Ringyao, Ngalasui LA, LA Pamyo, LK Worpamla, LA Chantam. Kateokha ngaraiki chithai. Chiwui thili Vice Chairman eina Vice Secretary hi malung malung pāmikei. Khareli Emson Ramrar, kakhaneli Jahanbam Leisan, kakathumli Yangkahao Ramrar, chieina LA Mashunngam, BS Mayami, Zatfi Rashingung, LA Thanrayo, R Ningreikhan, VS Leishimung, Vice Chairman bingna chi. Maron maron kharā mikila. Atam mazangkhavai. Eina chi rāmamānda leiakha Vice Secretary bing chinala VS Suirela, P Lakshmi, LK Khavangpam, VS Mayola, VS Becky, VS Ngalaton, LA Somichon, VS Liliwon, LA Chumirin, VS Shimreiphi, R Masangam, Zatvi Thingamla, R Mimi. Chiwui thili accountant, treasurer sākasā, khareli Haoringam Rungsung, kakhaneli Ungmareo Leisan. Executive bing, mayarnaobingna rihaosei. Khareli VS Somi, maron maronda rāmikila pāmamānlaga, laga thāda rākhuimānla chunghaoda, thāda khuimānla tāmamānsei, chi maningakha stage ngazeohaora. Khareli executive phungkasābing, kala sāphungda khaleibing, mayarnao. VS Somi, R Leishimi, M Pasanda, late R Paothar, hi shimkhurna kha rāmilu. VS Ningthar, ZV Ngalengmi, late ZV Leishi, hili shimkhurna kha rāmilu. Atam mazangkhavai aming pāmānakha kha rāmimānkila. P Stalin, R Jahansing, VS Yaoya, LK Mayonsing, L.A. Solomon, R. Ramthayo, V.S. Thuingating, L.A. Thotngachon, V.S. Chonkhuimi, R. Lungreishung, V.S. Manashim, late L.A. Chinaoshim. Hila shimkhurna kharā milu. R. Mashaipam, V.S. Vachui, R. Kasipam. Kasipmi jila pai dang jang. R. Kasipmi, R. Phungmi, V.S. Thotsem, V.S. Sangmaso, B.A. Ningkhanngam, V.S. Kachuiung, R. Phalong, B.A. Nganingmi, Z.V. Ngahonso, Z.V. Soyopam, L.A. Ringchon, L.K. Rinshit, B.A. Hormung, Z.V. Mayonmi, L.A. Ngaransing, Saman Rungsung, V.S. Pamthing, late V.S. Somipam. Apreiva marāda lei do. Apreivana kharā milu, late V.S. Somipam. L.A. Khayaipam, Thotreikhan Rungsung, V.S. Tungchipem, L.A. Hochihan, Z.V. Soror, Reisangshim R., R. Rashomi, Reimaya Leison, Z.V. Varechui. Shanaobingwui aming pāshokmigei, sangachei kahai kachungkha zangda leikha record wui aming eina pāmihaora. Okay. Shanaobingwui, executive phungsā shanaobingwui aming pāmigei, Bimodini M, R. Mayowon, V.S. Haorila, V.S. Shinawon, V.S. Annie, V.S. Vangamla, L.K. Suningla, V.S. Tharachon, L.A. Soyaola, Pamyala Rungsung, L.A. Chonthingla, L.A. Shinmila, Ngalakhan Ramrar, Shimreiwon Rungsung, Tonshim Rungsung, Leimala Rungsung, V.S. Mercy, R. Phungreiwon, M. Sita, Shimreiwon Ramrar, L.K. Kanmila, R. Ngala Ngayailei, V.S. Please, L.A. Shimreipam, L.K. Chipemmi, V.S. Mayori, V.S. Sophiwon, V.S. Mercy, B.A. Florence, R. Ngalatim, Leisa Leison, Chilchomri A.R., Chingmipem A.R., Z.V. Tamsingphi, Jolly Leison, Z.V. Timmi, Wonsophi Ramrar, Z.V. Nimshimri, L.A. Lungpamphi, Pamthingla Leison, Arui phungda khaleibingna chi. Ana ala Jubilee wui History Committee, currently LA Unison convener na, LA Sathing, Saman Rungsung, ila zangda lei wo. R John Mark, VS Thuingaleng. Jubilee Finance Committee. Currently VS Ningthar, LK Somipei, then Phalong Leisan, VS Peimi, Haoringam Rungsung, LK Ngathingchan. China kupkaila. Iwui chi khani ko. Pangranwui program chi china kuphaira. Ithum khangachang rāli 419 ithumwui lākui hi sāngarumsa. Kupkasangwui seihā hi Yarsho AS Nelwin, CYS Chairman, Ringui Baptist Church na khuimira. Ithumwui ngashunwui kazip hi kupkhaleoda, ithumwui kayāngli khangatei shung mavāluila kayāng hi thāda shokhaleo eina hina marching wui program chi ithum khuihaosa. Khare sāda ithum hi atungshong chānrei tangshong hiwui ishiwui mess hall chi pastor quarter azing shongfa black top chieina zatsangsa. Laga zattālaga iramwui azingshongwui tang hi tākuikhuilaga hanchanglaga hili sangkupsangra. Kashap eina tangda kha thakta zatkhavai sāsa, laga thakta kupsangkhavai sāsa, chiakhup ngashida, chithāi chang, yolabing, ishiwui chonnaobing kajina, chonnaobing china, ishiwui reception wui booth chili, kha rāngahānmiserlu kaji hi latluishitda sālāk eina pokhangaina. Hi kupchanglaga chonnaobing chi kashika minute 5 vang church arongli kha nganaisālu, ithum nayāli nganaisāra. Chithāsa. 419, samphangngai kasā saikorana nganingkān atam sonmingarumsa. Zingkum 35 kakashunga, luitrei khuirā khamiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, aja Lamlang Gate Baptist Church na, kala society na, Proho hikathā samkaphangwui masot nali khami nana khuinada sāvaimilu, program saikora nana haophokda mathang mathang kupkharā ngasak haira. Aja ngashun atam hitharanli Proho Varivara nawui mangāli masot mikahai, namingli ngashan ngarum kahai, nganā ngarum kahai saikora, Proho ithumwui manglārin phasārin reikasanga pheikār akha kakhuiya zimikshong sāngasakmilu. Proho ithumna nawui mangāli masot miki kaji saikora kupsangda, ithum kayāngli shokra, Proho Varivara hikathāwui kaji masamphangrang khain tangda, nawui thānkhami, nawui yurkhami atam kachida ithumli leimichinglu da, ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.